Horasma dihita saluhutna. Adorang sota mulai pertanyaan pasion na parjolon. Tapa hohoma, tapa radema rohata, martangyang bima hita. Amen. Mared dehita. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Tabereng ma iduk ni haporsiaw ni jalan na paujuk kosa, ima Yesus na manotot parsilango ni, sikat nilas ni roha tohap na ihian, so dietongi hailaon gabe hudul di siamun ni habangsa ni debata. Haleluya. Martangyang mahita ali amanami para siroha na sumurung debatani hatuaon nami huingot hami dodiaka arion panaono dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohanami jala parbadiai mamikiri sude natinaon nai patadahom matuhami dosa nami asahupopomi hami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami jala asahupasautami lomoni rohani namanubusami
asa martua hami marhite sianiro di saleleng nileleng na sai patu pamai di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jadi diarahon Yesus mana 12 jala di dogma tu nasida. Nanako mahita tu Jerusalem jala tulus matu anak di jolmai sasudena. Natar surat di akka panurirang ay pasahaton maibana tu akka parbegu. Gabe isahanna leaanna jala tijuranna maibana. Dungi mulak mangulu maibana di ari patuluhon. Alai dang dia tu sinasida agia otik siani nabuni do hatai sian rohana sida dang diboto nasida nahina tahon nai. Maret dehita dungi dipasang aka situani malim dohot aka parisema rapot godang didok nasidama ahama bahenota ailad dotadda di bahen halaki moloi tapasobu ibana porsea mahalak saluhutna di ibana gaberoma halak rom mangarapas tanota dohot bangsota masih kaya pas situani maling di masa tahun di dogma tu nasida namura roha dohamu dan dipikiri rohamuna deganan domate sadahalak pumongkop na toropi unang laos sandok bangsoi alai dan siap rohana sakti di hatahoni ala situani maling ibana di nasa tahun ubayin na nagsisulakot na naik mate Jesus humokop bangsoi.
alai tahe dada holan laho makokop bangsoi, alai nain papungona aka anak ni debata, aka namar serak dope, lao pasadahon, asa olat ni nasadari martutup manasida laho mamusaibana, alai didok nasida ma, unang ma dipestai, sotunggut turmaon natoropi. Dungono marinari asa dapot pesta paskai, sahat ma Yesus tuhuta Betania, nani inganan ni si Lazarus, na sinunggul ni Yesus sian namate. Jadi di Paulina sida madisi panganon ujuat di ibana, si Marta do makubasi, si Lazarus masada donganna mangat disi, gabe dibuat si Maria ma sahati miak nardus, na arga na somar saur dimiahi mapat ni Yesus obuk nama dibahen mangalapu. Jadi digori uang yang ima bagasi, jadi sasa kasisihani si Judas Iskariot, naik macehero di bana mandok, buasa sogina dismiaki harga 200 kupang, baik si lehon-lehon yang tu akan apogos, alai dada akan apogos sinarihona, bumbay na ridok ibana somoni, panak kodo ibana tahe, ay diusung do asi-asi ni halak, ay tu ibana ni pasahat puloy. Dungi na Jesus ma, pasobu maibana, ay di parade doi hiratu ari hata tanupi, ay totong do adong na pogos di tonga-tonga muna. Jala asal maolo hamu, tarpatongo kamudo na dinggatu nasida, alai yang guau, dang manotong di hamuna, itap ni natarbahesa do na niulanay, na majuluani do iba na mamiahi pamataku, songod di namananom, si tutudo hatakot tu hamu, manang di dia dilihat portibio di jamitahom muse barita na ulion, hata honon na do nang nabinahen nai gabe baritana. Torang ni arinai
Dibege halak na torop na ro tu pestai na naing ro Jesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasi dama akka mare-mare laho manomu-nomu ibana huhut majouhon hosiana pinasupasu manaro marhite-hite goar ni Tuhani Raja ni Israel. Dumi dapat Jesus mahalu sada iman duli obat penasa salat mando unang pamaya kare Sidon idara Raja Donalo masih hidup di anak halude jalan parisei bebas atau pimanut ibana orang om kasih serani guru alai nama manusia udah waktu malu Allah mau Majojo maaf kabatu. Alai dimongoti si bolisido si Judas namar goar Iskariot. Sahalak sian nasab 12 gabelaho ibana martutup dohot akka si tuani malim rapon akka panungganei manang dia dalanna pasahaton ibana tunasida. Jadi sian lasmiro manpadan manasida amalena kepek ibana dioloi si Judas main jadi diberi mati kinaunya pasahaton ibana asosial pamotoan mengolopi. Alai diari parhubasan parjolo ni pesta paskai didapoton sisian nama Jesus akanin nama tu dia ma patureon nami diho panganon paskai di pangidoroham gabe di dokma laho mahamu tuhutai manopot sianu dok hamu matu ibana tonani gurui nadapot ma tikiku dihoma au sorang laho mangan paskai rap dohot akasisi aku. Jadi saul manisuri ibana sisian na dua harap jalan hidup manusia sejarah mulai mamututa pajupang mamamu di sini sadara masuk air sabun ibana aku hidup kamu tu ibana ada kamu di dia dari dengan asal isi panang kami paskai. Jadi patuduhonon nama Tuhamu bilut pargijang sada nalabas natipak hinebangan disima paturehamu dihita jadi jupang nasida matutu songon nidoknai gabe di pature mapaskai asadung bot ari Roma Jesus dohot nasab 12. Jadi dinamangan nasida hehema Jesus yang namangani di tanggal maulusna dibuat ma basahan ditapolhot tu ibana diusehom ma aek tu sabong dungi diburi ma patniak kasisianna dia pusi ma dohot basahan natina polhonnai. Dungi saat Jesus tu Simon Petrus jalan hidup margo ibana tuho ma Tuhan mamulipatu dungi ina Jesus mama usibana dak yaitu siwo pakai aku Tuhan ngoi anggon wai musepe yang moi dungi ina si Petrus matu ibana matua tamon dak buriot mupatu dungi nina Jesus mamangalusi ibana moloso burioku ho dang partohap ho diau dungi nina si Petrus ma
Ali Tuhan, unang maholap patu, dohot matangan nanguluku, gabe didok Jesus matu ibana, halak naung maridi, dangi kobe burion, ay nunga sude ibana ias, naung ias do anggo hamu, alay dang luhut hamu, ay ditadda do si pasahat ibana, ubahed didok, dang saluhut hamu ias. Asa lukip Jesus patasaya dipakai aku sewosna kudunai bana hidup patasaya ay dari sinamu dapat bayanti na Tuhanmu di gua kamu doa aku doa Tuhan jadi gue dapat menangisi ay doa itu asa moloau Tuhan jala guru muna mamuri pak muna tama manang hamu masih burian pat ay situruod do hulehot tuhamu asa dibahen hamu songon naung hubahen tuhamu natutu situtu do nahudokot tuhamu dangu balga anak somang sian idukna dang sumurung suruan sian namar suru ibana molo di boto hamui martua mahamu mangulahosa. Jadi dinamangan nasida ninna Jesus ma situtudo na hudokot tuhamu sada sian hamu naing pasahat tonau dungi marsak situtu manasida gabe di padok bema tu ibana da tungawi Tuhan alainin nama mangalusi iai narap doho tau manurduk ko tanganna tu parikauan ido napasahat tonau tong donian ujung ni anak ni jolmai songon natar suratian alai marjea do hala napasahat ton anak ni jolmai tagonan unang masanga tubuh ibana tu hasianganon alai adong masa siang kasih mai hidul sudromo tu ibana ima dihilang si Petrus jadi nama madok ibana sukut mani sedona dok mai jadi di pajongan matulang Yesus mandok tu ibana Tuhan ise gabe di alisi Yesus ma ia tu si lehot aku sornok ponon ima ibana jadi di sornok pon masak topik di lehot matu si Judas Iskariot anak
Jadi dung diboduti dibongoti sibolis masih Judas Iskariot dungi didok Yesus matu ibana humatop maula si ulaomu asadung dijalo si Judas nasat topiki mitor lahodo ibana tubalian alai borngin ma ujui. Jadi dinamangani nasida dihidak Yesus maroti di pasu-pasu ma di ponggoli ma jala di palehom ma tua kasisianna huhut ma didok jalo hamu jala pangakamu dagi kudoon dungi dihidat ma paninumani didok ma mauliate dilehon ma tu nasida huhut ma didok sude hamu manginum siani ay mudar hudoon mudar parpadanani nani usehon humokop torop bahen hasesaan di dosa alai hudok matuhamu nasotu pabe inumokku olat nion sian parbue ni hau anggur sahat ro di arisogot disima inumokku nai baru rapdohot hamu di harajaon ni damang. Jadi dong di endehon nasida ende puji-pujiannya keluar nasida tu dolok jete disima di dok Yesus tu nasida saluhut doamu moai tak gasik mida au di nasa bornelon ai tersurat dong lo mutok kuma permahani gamelan sehat ma biru-biru nasa permuani alainin nasi Petrus mamangalusi ibana agia sude nasida tergasip midaho yang guau nasotu patergasip alainin na Jesus mamadok ibana o Simon Simon nunga dipangido si bolis neng segaon na hamu songod dahanon alay audo manangyakon ho unang mitop hapor siyaumi jadi dung mulak sogot roham pargogoy marohan yaka anggim alainin na si Petrus mamadok ibana Tuhan nahubas doa adongan sahat tuhulungan nang Tuhan mate ape alain na Yesus ma hudok matuho Petrus dan hantahuak ma salonginon sojolo toluhari suara hononmu naso tinadam aho. sahat ma Jesus rap dohot nasida tu porlak na margoar Getsemane. Jadi didok matua kasih seanna hudul majolo hamu dison saleleng di sana umar tangiang
Dungi ditogihon masih Petrus dohot anak ni si Zebedeus na duay. Dungi gabemar saksi tutu maibana jala bobonosan. Jadi didokma tu nasida, masai saksi tutu doang aku, pirana mateo. Disokap kudu morak doang tawa. Dungi lau maibana sautik tujolo, dipatukap mabohina tu tanu matangnya. Di nama, alelama, namun nadar baik saat puhot masih itu monon siang nau. Alai tayai kunang margurung tu rohamdo. Dungi mulak maibana tu akasisianna, jala tarpodom do nasida didapot. Jadi didokma tu si Petrus, dang margogo hamu hape dungo rap doho tau nanggo sangobas. Dungo mahamu jala martangiang, asa unang bongot hamu tu pangujunan, ay girgir do niat todi, alai galedo ya daging. Dungi lau maibana padua halihon matangnya. Ini nama alea molo sotar pai salpuot dan ikon minum sai saut kalau menolong. Dungi inaro ibana tarpodok usema nasida di dapot. Ay mansodok do salibot nasida. Jadi ditadikon manasida laho martangiang patulu halihon madok hataudeng. Dungi didapoton mamuse akasisianna. Jadi didok matu nasida. Datamu nadope modom dohot maradian. Nunga dapot tikina nuain. Sahat ma anak ni jolmai tu tangan ni pardosa. Hehe mahamu. Laho mahita di nungaro napasahat tonau. Alai diboto si Judas parjeheido inganani ay jot-jot do marpungu Jesus tu si rapdohot akasisianna. Ia si Judas diarahoma akka soldadu dohot akka naposoni si tuani malim. Didapot tomatusi matat sulu-sulu palito dohot senjata. Dibeto Jesus masalut anay songkot pribana. Jalan orang maibana didok matu nasida. Isedo rajinawahan onay. Gabi ina nasida nama marusi. Jesus kata asal Dukini Yesus mengadok nasida. Aloi, alai dodo si Judas pangjeni jong-jong di lampung nasida. Asa dung didok tu nasida, au doi sumurut manasida, akka martinggangan matutano, dungi diulahima manukun nasida, ise do naniluluam muna,
Jadi didok nasida mah Yesus halak Nasareti dok. Dumi dina Yesus mahalis nasida. Numa paua Tuhan au doi. Asa molo au nani duluan los malau akal. Asa naik dan Jepang menurut naik. Tihata kandok. Dengan adok paruh bayan biasa siap nangilhon itu Allah. Alai nunga di pabotohon parjeheihian partinadaanna tunasida ai didokdo yai nahu umma iba namai imataku pamu asa pitor didapoton si Judas ma Yesus didokma tabi dihoguru laos di umma alai ninna Yesus mamadok ibana marhua hotu sonanggia o Judas pangumau do hape di bahenho pasahaton anak ni jolmai dungi Roma nasida dilaluhom matangan nasida tu Yesus manakku pibana dungi arum masarasian akadungan Yesus mangaluhon tanganna disipkan mampu dana ditapuhon matu naposo nisituangin malik sahara dipisikon mampu golma. Jadi didok Yesus ma pasarung podang mi ay namanitak podang magodo bahinon ni podang ay nasotar bayanau do di roham mangido siad damang asa dipadiri dia usaunari lobi sian 12 loksa surusuruan alai songod dia madisi saut hatani surat namadok ikom masa do nasongoni ujuima didok Yesus tu akan atoropi irana dopak panamu dohamu marpodang jala marlobut manaku pau ari-ari doau nyan hudul mangajari di bagasan joro soadong ditaku pamuau alai namasa dosude naon asa jupang hatani panurirani dungi ditadikon saluhut sisiani maibana lau maporus amin. Martang yang maita ale amang nabasa para siroha bulun takas boto hami Tuhan di baksa tikyon dari boto horo hami merpungu di bagas teramon ima sarutuna di pertanyaan nami sisalisan alai pasal satu Tuhan boto hami do ima ari-ari si taunonmu namar ningok maam disi ima na porsuk tutu diaiho lahum kopami di parangulun namin asan giat butal pasami Tuhan uluan na beradim dia kena porsia diho auhun matayala Tuhan nami ajari hami asa uboto hami mangarimangi ari-ari nami ala nong ditubusto hami di parangulun nami asiroham huboto hamil perdosa na gudang do hamil la Tuhan gudang do hulok kami akan nasoringgan hobar tu na tinubusmu hami asanggit hamil la Tuhan toktong marningok di sudi per citaonon mi asim marham di hamil di jahuwa para siroha suak songoni akka ruas ni huria na di bagas nabi iman alas trim di masa bonga la Tuhan toktong nasida ramoti tu Dala ajar ni sedutu mengauh saluhu na pakokok mi diaka na porsia diho ngari hokopoha mela Tuhan totu kepalang dang hokopoha mi unang matinggalo kami hilalahami do tutu na sotolap gugunami do mangula silon nami anggo soalani guarmu de badi asi maroham diami suak songone le Tuhan sudina akka ruas ni huriam na sebut rodo pedi buasa tikyon mulutung beka alani ka sahid alani lasni roha saya tong matutulat tunasida ka pasu saya umang aleonak ka naulin adeng kan dinasida disulon nasida siapa hari
suak sonela Tuhan pasado mangido ami to sudina akka ruas ni uriam yana konami na me satu na valka homa dongani monugunogu di sudina to persekolahan di perkuliahan sudi itu di perkarejoan saya homa dongani na sida ba todum to bodi ajari na sida le Tuhan tong mangingot asa di foto nasida ai horo na mangokok nasida asa boy perngulun ni nasida di sudina sebelum nasida gano padu laon asim maroham dia meluton suak songoni waktu kami takas kudang dok kana marsahit tuk penaso waktu kami Tuhan ruas ni uriami mengenai dia peka ruas ni uriam na dibasa persahitan pos doroh kami ala jauh para siroha saya nak surkon matamu dari asa tong dengan malun mulusuk songoni pele Tuhan para gugu nasida asa buh nasida tong manugaon persahitan aka oba nang pasane pada mistong paso ya asa buh kami merpung se di bagas ni roha di bagas serono di banela Tuhan nami di bas piko pasat dan ton nami tu tong matugu kami nunga pola ditubus kami asa tami panubusmi hodos itu nami asima roham diamel Tuhan selalu na perdusan da gudang kami saya sama dosa nami asa tamami dopamu mari Yesus Kristus sebelu pada tami tangan amin. Sinirohama dihamu dohot dame nasian debata amata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai amin. Horas madihita saluhutna hata nitu hata ujahan di persauran di pertangiangata di Borginon tersurat ma di Psalmen 22 ayat 2 ro di ayat 12. Psalmen 22 ayat 2 ro di ayat 12 tajaham matur puka marsikap soring hita majahasa songonomma didok disi ali debataku puasa tung tadi konommu au saya madau-daudo akahatani agukon sian hatuoko ale debataku saya jojo doa alai alam semua jalan bermimpi dan cupang au hasona alaina badia do anggoho
marhabang sahon akka puji-pujian ni Israel. Marhabosan tuhodo akan kunami, pos dorohana sida, jadi paluang hodo nasida. Tuhodo nasida mangangguhi, jadi maluama nasida. Marhaposan tuhodo nasida, jadi dang tarurak. Sudi akan merdida au marekele-kelihon au dipaganggang do babana huhut mangupir-upir. Tujawabannya asal palua ibana di pangulunannya jona Hodo tongon nama nait au sian apuan si papos rohaku mangosop bagot ni dainang. Tuntumo au saya hodo persiga tungaku sian Tuhan dainang lupe saya hodo lebatakku. Unang madaw-daw ho sian au ay donok nama parmaraan ay soadong si partupak songonido sah ni turpukta kadongan nani holongan ni tuhata di bagasan minggu-minggu na tadalani terlumobima minggu di tikion ima minggu palmarum na marningot hita di perdalanan ni Tuhan Yesus lau tumobus hita nungata zahana king jalata bigi siani berengota tumpait jaladangol do tutu panobusion ni tuhatai na niadupanna asa tertubuh sita di bagasan turpukta sada pajuon ni Tuhan Yesus Kristus dihau pinarsilang ima na di ayat 2 tidokon ali di bataku buasa tung tadi konom mau disomma beringota sada na niadupan ni Tuhan Yesus Kristus songonjol maibana merasa ibana ditadikon debata. Jadi ditiki panobusion ni Tuhan Yesus posisi ni ibana posisi songon anak ni jolma maneng manusia 100% dia akan merasa sedih dan merasa sakit ketika dipukul dan ketika digantung di kayu salib. Jadi alanido di bagasan turpukton ali di bataku buasa tadi konom mau dia posisinya sebagai manusia yang diutus oleh Allah jolma 100% menubus hita akka namar dosa. Jadi songon hita do ibana gogona dohot perdagingonna molo dipastak hacita molo ditulang tong do hacita ala jolma do tuhari na tumubusita di bagasa turpuk tahun ima perpesalmen ala ni parir ni permuluanna ala ni hamolon ni permuluanna na nililian ni ima panggogomi di hati hai
ala sobar tulo mo ni rohani dia bata pemahaman na gabi dililei na hopar tulo mo ni rohani dia bata di juhon perbesal memang di tangyang na ali di bataku buasa tum tadi konomwa ala ni hacit ni pernguluan na ala ni hacit ni namasa di ibana eswarong dongan na isinamar dongan doho ibana di pusat panggung kopi di dia ibana tinggal songon jamita di pertangyangan nasalpui di dolok-dolok di gua suadong di si penerangan sahalakna di si merasa ibana ditadikon debata merasa ibana dang tolapuan nin narohana alani dosa ni dongan mungkin totong alani dosa ni ibana jadi paru kilon na masa di bagasan ngolu ni zolma sian perpersal menon boy may alani pangalahona boy may alani pangalahoni halak dang ibana nasala alay halak do gay marukil ibana marukil lo hita di minggu nasalpu wadong perdosa naro tu katedral di Maluku Ambon ya Makassar jalan nakingin na musi adong sahalak perempuan lau tu kantor mabes ya ite bahi jolma dang binoto du kabarna arog do na mate laila mate do ibana oberekam na king adong video itembak mati ibana isi tapi gimusin ajumono tu hita alai boto hita beribadah borginon bagi hamu ma'arun naking si melatak-latak hijulape melatak-latak baru kilod doi arsak doi marsak roha buasa maring masaw na roha dan adong bebierna adong do polisi si yang king ijuluon alayang adong bemabiar ima pangalahon ni si polisi pangalahon ni perjahati jala ikon marsa dohita di portibion bangadupi akahasahaton songon na niadupan ni parpesal menon ay soala ni salana na di bahid debatado ibana ibabaki gabi raja di Israel ala gabi adong na marsugo ni roha ilili ibana nang ibuno ibana songonon masa doon di hapor siota di nguluta si ganupari patu pahun na dinggan hita di parekele-kele halak patu panauli hita diha suguhon halak maka tahun na dingga kita dang lomorohana mamerek kita marukil jala tangis dohita ala lam gudang na madupurtibion naso makalomohon na dinggan naso makalomohon nauli alay akan na marhapor siya tu Tuhani pasti do makalomohon ima na dinggan perbesalmen di parsoryon nay wasa tadi konomwa alay pos do rohaku diho pos dorohaku di ho alizakuba tumbuh hape parsoryokku saunari ho do huju ganup arian doh ganup morgin nang pedang sonang rohaku nang peganggu rohaku alai anggo au saya maju do tuho ganup arian doh ganup morgin ima dayak dulu ganup arian ganup morgin ikon hodo juwoko jadi bagaimana pe parukilot tak akamang akainang sotung lubah hita
maju di bata. Jalan di patorang parpesalam di bagasa turpuk tomuse di do ibana hubereng aka opuku na jolo Isimon Abraham Ishak doh si Jacob marhapo santu hodo na sida gabidang tarurak na sida menaking mulata bereng di ayat 5 di paluho na sida aka opuk alani ipos doro haku di hoi ko paluam mudoa iko donganam mudoa ninna parpesalmen nang penaking ibana sona berasa ditadikon di bata di patorang ibana muse tuhodo na sida mangangguhi au pe tuhodo au mangangguhi alani dosa ni dongan mangangguhi alani dosata. Jadi mulut begina king hapariron na ni huton manang na di dalanan ni Jesus ikon mangangguhi do hita alani dosata. Tu de bata sesama dosaku Tuhan nunga porsia au Jesus do manesa dosaku alai semadabu do piau ganup hari ganup tiki tu dosa hubereng jolma mangulahon nasudengkan nang barani au mangatoi didokon si Jakobus panura ni Jakobus ido ibana molo adong patupahon nasudengkan ibereng ho alai dang diorai ho namerdosa doho totuna ganupari do hita ulo mardosa ulo tarsuladit alani pangalahon ni jolma pi gabi ulo hita doh mardosa jadi ganung tiki doh hita mardosa alai di bagasa turpuk ton marsak do rohaku alani dosa ki marsak do rohata alani pangalahon ni jolma di dosa alai turpuk tampai ngoton tu hita mangangkuhi mahita tu debata asa didongani hita parpesalmen merasa jauh dosian opungna imasi Abraham Ishak dosi Yakub manang si Jacob merasa jauh di do ibana gia doau mulut boto gia cacing dia hidup di dalam tanah dan ibereng manang naise dan mergelok tidak bisa mempunyai kekuatan apapun mangalo halak mangalo akapardosa dan adong bui ibana botohonna eswadong huli-hulina imagea tanau do di pangan jala di tanoi do ibana lauk matua lauk mate tong di tanoi dan adong ibana mamereng pernguluan nah sih itu ada gambaran bahwa parpesalmen hidupnya jauh dari harapan dan diparetokon dan adong moluna nabui dietong purtibio hape ibana do nadingkan dia dupan ni debata jadi marhiti-hiti turpuk tau mungkin kita tidak dihitung karena beriman kepada Kristus akan di kantor negeri tidak diperhitungkan akan halak Kristen nang pemalo itu riutus do naoto dan apala abola iboto asal ma saukamo hidukan imana masa alaihi halak Kristen menderita do dia kasih songoni dianggap kita musuh sehingga dibom gereja dianggap kita tidak ada apa-apanya gabi tu surgun na ibana mulai bunuh kita dianggap pertibio do kita gea alai dia dupan di debata belgado kita
ala nido itubus sita, itubus anakna Tuhan Yesus Kristus. Unang merasa hita kecil di hadapan di bata. Allah diperlakukan hita tidak adil di pertibio. Alai balgado hita di hadapan di bata. Di payungok musim marhiti hita tupuk tau tu hita sian na di bortian pe hita. Nga dipilih di bata hita. Sian bortian pe hita. Nunga di paritok di bata hita. Gabi akka sisian sian ditiki manarus pehita tuakan atau rastabi dong ngari paritok ke debata hita itu naking mana di ayan 10 hodo tongon nama nait au sian apuan di papos rohaku mengosok bagok ni dainang ditiki manarus Tuhan telah memperhitungkan kita sebagai orang-orang tebusan. Lani ibal gano hita di hadapan ne de mata. Dung tubuh au hodo persikat tungaku. Jadi diingok matu hita di bagas artikio. Kehidupan orang Kristen adalah Allah itu sendiri. Jalarakya hita dikon de mata hita. Maneng bohape paru kilon ne parngoluata. Dakya hita dikon Tuhani hita. Saya didongani do hita ganu pari ganu parian ganu borgin ganu tiki dakya ditadikon Tuhan hita asal ma roh hita majui bana arian dohok borgin ganu tiki tajui bana sai nadonganan nado hita di parukilan di tanah on sampai menuju kehidupan yang kekal. Amin. Martangi yang mahita Tuhan Jehovah debata amanami mauliante ma di panobusiommu marhiti anakmu Yesus Tuhan nami argando hami ditubuso pola doroho siat benua gijang marupahon songon anak songon colma tumubusami asa molutumpe di paretokon halak hami somaraga di hasiang anon sohadong nabui dapat hami di hasiang anon ala di paretokon hami songon gea alai namangaramoti doho sian habang sami marhiti-hiti todim nabadiai asa ganupari hami maparangihon hatam songon anak na tinubusmu hami songon akka perngulu habadiau kami ala nabadia doho na tumubus hami Tuhan Jehovah debata amanami permudu-mudu mahami tugu-tugu hami asa nang unang tulan tersulandit hami tudusa asa unang madabu hami tu hahulumo asa toktong hami mangulu di hatiuron naung tinobus mi hami Tuhan Jehovah debata amanami upotu hami do takya ditadikon ho hami ganup hari ganup tiki rapak doho tami ala tordimi nung ngamia di hami songon halak Kristen hami alai hami do nasipata madaw siyan ho gabi huadupi hami ma parmaraan gabi huadupi hami ma akaanggu-anggu alai hatam di bagasatikyon paingoton hami satu ho hami mangangguhi ala nidusa nami asa mangulu hami di lasniroha di hasianganon jalamanopot hami tu habadiau mi di hanguluan sugut ala porsia hami nunga di paradi homarhiti anakmu Yesus Kristus inganan di hami songon hatam nahubigi hami di borginon dang dayon ni anak mi be anggur di hasianganon
alai imana berpudi pai marap hami madai di habadiomi di banua gijang sebut ido sebulun nami ido nahu begi hami jalan nahu hapur siai hami. Tuhan iring-iring mahami asa toktong hami merdalan naung niaimmu hami naung niaitmu hami gami perngulu habadiau diborgin nahulumon rohami tu habadiomi sarihom mahami di perdagingon nami di hasianganon ala dileho korbi hami mergulmit ngulu nami mangulu lehon hipas ni perdagingon padau sian pararaan pemanum akan meresahin akar ruas ni huriang asa lam merbungaran hatam di tonga-tonga ni ngulu nasida pos dorohanami nama nangi-nangi doho Tuhan di tangiang nami manupak maho sian habang sami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami asimaroham amin. Mari demahita tatangyak koma piliata martangiang mahita ali di bata amanami na di banua kijang odo hararuan ni salut sileho leho na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus upasat tami masanelohom itu hami pilihan nami tuho sejalo mai gabe uwa na husus di jolom pasu-pasu mai jalaramo tiasa perhasiang hami pilihanon pati bulhon harajam mitonga-tonga ni huriam doho di portibion buai marohanami marhiti-hiti todim assalamu tadahami godang ni seleo-leo mitu hami assalam girgir hami madok mauliati tuho
Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rapi tamangido di tangiang aliyama nami. Aliyama nami na di banua gijang. Say pinurbadia magwarno. Say Roma harazom. Say saut malum meroham di barutongon sone bona gijang. Leo matuhami serohang uluan siapa hari. Say sama dosa nami sompanesa nami. Di dosa dengan namar dosa tuhami. Unang hami tu giyot tu pangunjunan, palua mahami sian pamago, ay hodo na puna harajaon, do tagugoon, rori hasangapon sa liling nililing na. Amen. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus, dot holong ni rohani de bata amata, dot parsauran ni tod di porbadia mana mangaramoti, dohot na mamasu-masu hamu sa luhut na. Oras madihita. Tengok mamuse di hari marsugut udu tatarupe pertanyaan pasion paduahon. Lau diuduti mamuse tu lau nahohom lau ido mardalanan non sude perdalanan ni tu hatai mau lihat tema dihita di parsauran di bornginon oras